Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov uas hmov thiab tshua tag nrho tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv tau tuaj mus ntog ncig txog rau lub zos Npab Xeem, nyob rau mus khu xeev Xiam Khuam puab rau sab hnub tuaj. Hnub no kuv tau tuaj txog rau lub zos no, kuv tuaj coj nej peb sawv daws mus saib tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv zos no. Tshwj xeeb tshaj plaws tam sim no kuv yuav tuaj coj nej peb sawv daws mus saib ib co ntxhais nkauj Hmoob lawv zom ncuav pob kws, hais tias seb lawv zom zoo li cas. Kuv kuj tsis tau paub tias vib thi lawv yuav zom ncuav pob kws nyob rau toj siab no lawv xuas cav zom los xuas dab tsi zom, kuv kuj tsis tau paub thiab. Peb sib cog sab laj mus saib seb zoo li cas nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov uas hmov thiab tshua tag nrho tsoom saib sawv daws yom. Tam sim no kuv kuj tau tuaj pom thiab tau tuaj ntsib kiag lawm tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws toj siab lawv tseem zom ncuav los yog tias zom zeb zoo li qhov nej pom no. Lub nej pom zom zom ntawm no nws yog ib lub zeb Hmoob uas lawv txhob txwm ua coj los zom ncuav, zom zeb, zom pob kws, zom taum, zom tau ub tau no tib si na. Lub no yog ib lub zeb Hmoob nyob rau puag pem toj siab. Kuv coj nej peb sawv daws mus saib ze ze hais tias seb lawv ua li cas rau li cas nej tsoom phooj ywg cov saib tag nrho sawv daws yom. Tam sim no lub zeb no nws kuj zom tau ib co pob kws ntau heev lawm. Lawv yuav tsum muab rau rau saum lub ncauj nej pom saum no. Lawv muab lub tshob coj los daus li raws li qhov nej pom ntawm no nej tsoom phooj ywg tag nrho cov saib sawv daws. Peb Hmoob lub neej zom zeb nyob rau teb chaws toj siab los yog tias peb tsis muaj cav zom ces peb tsum tau ua li qhov nej pom no. Cov nej pom dawb vog no twb yog cov thiaj li lawv zom tau lawm. Cov no ua ncuav pob kws ne, cov no pob kws nplaum los pob kws txua? Pob kws txua los? Nej zom noj los zom muag na? Zom noj xwb los? Ib tsoom phooj ywg cov saib tag nrho sawv daws yom, nyob rau toj siab lub caij no pob kws tab tom pib siav zoo ua ncuav zom zaws, niam txiv pej xeem kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau toj siab lawv tseem tab tom rau rau siab uas zom ncuav li qhov nej pom no. Yog nyob rau hauv nroog lawv yuav siv cav los zom, tab sis nyob rau pem toj siab no lawv tsis muaj cav, ces lawv yuav siv lub dag lub zog los mus rau lub pob zeb ntawm no ces zom li qhov nej pom no xwb. Nej paub tias peb Hmoob lub neej zom zeb tuav cos zoo li cas yog ob tug tom no yog ob tug uas rau siab thiab muaj lub zog tshaj plaws yuav ua kom cov pob kws no lwj lwj los yog hais tias yuav ua kom cov pob kws no tawm los. Ob tug no yog ob tug siv lub dag lub zog thiab muaj lub peev xwm yuav ua kom tau cov ncuav rau los noj. Nkawd twb zom tas li ntawm ob thoob lawm, tam sim no tshuav ib thoob xwb. Yus tau sib pab sib cog sab laj los zom li qhov nej pom ntawm no mas thiaj li yuav tau coj los noj na. Ib pliag sawv no kuv yuav qhia rau nej thiab kuv coj nej mus saib hais tias yog lawv zom li cas lawm, seb lawv zom tas li no lawm ho coj mus ua li cas ntxiv thiaj li tau lub ncuav pob kws coj los noj yom. Cov ncuav pob kws no yog ncuav pob kws txua na, yog pob kws dawb, cov no ua tau mas ntxim qab heev. Lawv yuav tau rau piam thaj rau thiab los xyov tsis rau li kuj kuv tsis tau paub li. Ib chim saum no los yog ib pliag lawv zom tag, kuv yuav tuaj coj nej mus saib lawv seb lawv yuav muab qhwv los yog tias lawv yuav muab ua li cas, lawv yuav muab hau los yog tias lawv yuav muab cub, lawv yuav coj mus ua tej yam zoo li cas es thiaj li yuav tau los noj no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom phooj ywg tag nrho tso saib tag nrho tsoom saib sawv daws, tam sim no nws puv lawm tus niam tais no nws tseem tab tom yuav muab coj los theej rau lub thoob, vim rau qhov tias nws ntau dhau lawm ces nws puv lawm tau muab daus ib co tawm tso rau lub thoob mas rov qab zom dua. Cov no yog ncuav pob kws txua, pob kws dawb. Nws puv lawm tau muab theej tawm rau lub thoob no mam rov qab zom dua thiaj li yuav ntim tas lub dab zeb no tsis txaus lawm, nws yuav ntws tawm rau sab nraud yom. Vim rau tias twb zom tas ob thoob lawm yog lawm. Peb Hmoob lub neej nyob rau teb chaws no thaum twg yus tau nqhis ncuav lawm yus tsum tau zom li no, yus tsis tau mus tshwm nyiaj tshwm txiaj yuav tom tab laj. Tom tab laj nws yuav tsis qab thiab nws yuav tsis zoo npaum li qhov yus ua thiab yus coj los zom, es yus mam li ua, yus mam puab yus, yus mam noj yus li qhov nej pom no na. No yog peb Hmoob ib txwm ua los puag thaum ub nyob pem toj siab nyob rau nram nroog. Nram nroog mas xuas cav zom xwb, nws tsis qab li peb Hmoob nyob pem toj siab peb xuas zeb zom no ib tsoom phooj ywg tag nrho cov saib sawv daws na. Xuas zeb zom no mas nws qab heev tab sis nws tau siv dag siv zog, siv yus lub peev xwm, tau siv neeg coob me ntsis thiaj li zom tau coj los noj. Lub zeb no, nws qhov no nws yog tus ntoo xwb na, yuav mus tus ntoo xwb tab sis lawv mam muab tho qhov, lawv mam muab tus ntoo no mus, muab lub pob zeb tho qhov lawm muab tus ntoo no mus ntsia rau tom lub pob zeb na. Ntsia rau tom lub pob zeb ces mam li ua tus dauj no, dauj zeb no los mus dhos raws li qhov nej pom no. Txiav tus ntoo nkhaus zoo li no peb Hmoob lub tswv yim nyob rau pem toj siab kuj zoo thiab nej tsoom phooj ywg tag nrho saib sawv daws yom. Ces lawv mam li sim zoo li no na. Mas ua ib qho rau ib qho no ces mam li zom tom qhov nej pom tom no yog ob tug tes zom zom na. Tam sim no nkawd twb muab daus tas rau hauv lub thoob lawm, nkawd rov qab pib zom dua lawm, vim rau qhov tias nws puv lawm. Tshuav me ntsis xwb ces twb yuav tas lawm nej tsoom phooj ywg saib tag nrho sawv daws. Kuv coj nej mus saib tias seb peb seb thaum tus niam tais los yog tias tus niam ntxawm no lawv muab ua li no tag lawm lawv yuav ho coj mus ua li cas ntxiv thiaj li yuav tau los noj yom. Vim rau qhov tias tsis tau pom thiab tsis tau paub dua li. Nyob rau puag nram nroog tuaj txog rau pem toj siab no nws kuj yog ib qho chaw tsis tau paub tsis tau pom lawv vib thi los tias lawv txoj kev cai ua noj ua haus nyob rau pem teb chaws toj siab no seb ua li cas rau li cas yom. Tso ob tug noob no yog ob tug zom. Ib tsoom phooj ywg tag nrho cov saib, tsoom saib tag nrho sawv daws tsis hais tus laus tus hluas nrog tau me nyuam yaus, peb cov tub hluas ntxhais hluas Hmoob nyob rau puag pem toj siab no, lub caij no peb yuav tau los pab niam pab txiv thaum peb tsis mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau nram nroog lawm. Lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom yuav txog caij kawm ntawv thiab. Ob tug zom tom no tseem nkawd yog ib viv ncaus, ob tug tom no yog ob viv ncaus, yog ib viv ncaus. Ob tug no nws yog ib tsoom phooj ywg cov saib tag nrho txhua leej txhua tus, peb Hmoob lub neej nyob rau toj siab, cov tub hluas los yog tias ntxhais hluas yuav tau sib pab niam pab txiv zom zeb raws li qhov nej pom ntawm no. Tus zom zeb tom no nws kuj tseem yog ib tug hluas nkauj thiab na, tab sis kuv kuj tsis paub tias xyov nws yuav kam nrog nej hais lus los tsis kam. Kuv tsuas thaij nej li no xwb. Tus tom no nws kuj yog ib tug hluas nkauj thiab nyob rau puag pem toj siab. Tus hluas nkauj no nws nyob rau pem toj siab no nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb xwb na. Lub caij no tau pab niam pab txiv ua liaj ua teb raws li qhov nej pom no. Hnub no nws niam tuaj zom ncuav, nws tau tuaj pab nws niam zom ncuav raws li qhov nej pom no yom. Cov ntxhais nkauj Hmoob nyob rau puag pem toj siab lawv lub hauj lwm ces tsuas yog lub no xwb ne, lawv lub hauj lwm. Rau qhov no lawv ces lawv kuj mus pub qaib pub npua de zaub nyuj zaub twm ua hmo ua tshais rau cov laus noj yom. Tus no yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob rau puag pem no thiab na. Ntxhais nkauj Hmoob zom zeb na tus no. Tab sis zoo nkaus li nws txaj txaj muag li, tej zaum kuv coj nej mus nrog nws tham tsis tau.